nagu ma kohtunikuks sain, kokkupuude jalgpalliga oli põhimõtteliselt ainult pealtvaatajana. Ja siis ma nägin kohtunike kooli reklaami ja mõtlesin, et tahaks teada täpselt kõiki reegleid. Iga mäng on tähtis ja oluline. Igast mängust võib-olla on midagi, mis jääb meelde. See on tegelikult äge, sest sa reaalselt näedki, et ta ongi teisi naiskohtunik, sest muidu naised natuke kaovad ära sinna meeste sekka. Tule sina ka kohtunike kooli ja just sinus saab järgmine Premier League kohtunik.